Kali ini bikin miso soup asli Jepang. Wah, ini rasanya benar-benar miso soup ala restoran. Pertama kita rendam seaweednya dulu. Habis itu kita potong-potong tofunya. Ini aku potong kecil-kecil. Habis itu tuang air, masak sampai mendidih, baru masukin tofu dan juga teh seaweednya. Nah, ini dimasak sampai mendidih ya. Habis itu baru masukin dashi powder. Dashi powdernya ini dituang terakhir biar kaldunya ini lebih berasa. Nah, setelah mendidih, matikan api. Habis itu masukin miso paste-nya. Nah, ini harus diaduk-aduk dulu sampai merata, baru direndam ke air. Biar supnya itu tercampur rata, guys. Ini aku pakai 4 SDM biar lebih gurih. Nah, udah jadi deh miso soup asli Jepang. Rasanya enak, apalagi dimakan pas anget-anget.